Okay, abagusiba minto intete kubakira ngambya muno. You have given a huge support to Ndicho kuru unarwalite na ndebo na unakule na letu amuletrenga. I want to thank you so much. Again tongera ndakete kwa address. Unandeiga injetindi mwana musiki mwana mundara tebuno abana musiki mbali nkuruwanyese. Because narali chimese chikoli kwa sendeka ikabuna ngaki una na achakire bitina se pandikete. A concern nabu ateneye. And it is very simple. Kiru mwana musiki akule buno ndicha akule iga. Onye koru mwana musiki obwate common sense. Okolengerelia. Nkiyo kuchikobangire dance Nairobi, okotiko mwana musiki ominoka gotindeko. Musiki kiyo chikotera. Na kiyo chigwante tini abantu. Tora atokolero Ndicho totere ile myake menge. Aje kwama na koimu kabuno mwana musiki kwa gendo musiki Nairobi. I want to condemn this. It is unacceptable. Mwana musiki mwenzako umekuwa mkicheza na yeye musiki amekufa. Unaenda kutafuta pesa Nairobi. Hizo pesa zitakupeleka wapi? This is unacceptable. And we have to condemn this. Into mashabiki into kotegero musiki ino. Ondicho to moderate promote ri mware ngo Nairobi mwachi to musiki. Umuntu amanya ko ndikere message akonte buna nimbwate bitina ne panic. For what? But ningechiri. This is a genuine concern. Kera mokale Nairobi moko tumbuisa bana abantororo mutike to mwana musiki ga kagotinde kungoko mutinde. Onya bana musiki moya ngoko tinde kondicho. Njetindi mwana musiki ndiko bukikita tinde kotera. Njineri shabik. But ya onyo mwana musiki tori gaika kolero Ndicho ahetoko kwojorero. Ahetoko ku bantu baje matanga. Lero no Ndicho mambi naye. Ama kweli na abantu bonse. Onyo Ndicho kogo serete kale mo. Abantu bali kwabera no muntu kakwe. Onye kuro mwana musiki obwate common sense. Omusiki noko so omusiki oro entertain osemia abantu nkyoko semia abantu nyotoko cha matanga bunaya okuchoka no musiki nayo. Kakia bagusia na babuli. Nonje bali mukali litukolia lero litukelirie ichuma. Ndiale ngo monta ko bange dance anda kali ko kichibesa kitanya kuisana atiko cha matanga. Nchitini posta nere nabe kabu ya bokwasa. Nchitini kurwa lipanda ya bandi ya sungusi abantu abuzungusi nabasani bane. Abana basani bane but what they have done is unacceptable. And we have to condemn it. Onye kurumwa na musiki kuchikubange dance lituko yominako tukera mwatekero mwana jeshi yakura banajeshi bamwaye bagocha. Umunyagitali uko abanyagitali bamwaye bacha umwalimu kwa abarimu bamwaye bacha badika kirege ndo bacha kolero monto. Umwana musiki yomino kule. Ndicho no arali. Kama na by the way ebintu nero lili na banga abana inchonye kobwato ko cyaya musiki ko tingo tegerera. What does that show you? You know. Kero ko chikoga na isi dance osenkai litukoliyo yominago tukutenge bunanga kiri tukoliyo yominago tukutana liyo kwimo kyo kombe ko genda mugundu. To chikomorera. Nere buya. Nabo lya baguseba minto is it good? Let us listen together about the study of Sengomanande, but is it good? Njoma tikina Rodrigo nteke bengo ke kuana no bomo sani ono to I have to condemn it. Aminto Ndicho kule. No to amurusi mocheri. Abana musiki mbale batarengo baroba gana Nairobi dance bataventune dance to kale. Nduli kucha kocha matanga. Anga ya kirara abanyole ngora cha matanga. Lero no Ndicho mambi naye. Ninchi. My friend, chimeze jinjira abantu bandi kunigara nangaki unangurwane segi bandi kingurwane segi. I support musicians. I love music. But ibintu bigokore kaneberas matubi condemn pi. Dance yora again ko chikotumbisa abantu lero butuko yo mino gakwetega. Kanga nora abona ko tumbisa abantu okwa abantu polega.
mambi moche ga igo no yo mino sire kango e program ene ya bana musiki mbalenta na korora pi gasondi chako bata nanya gocha no nyempo lakini na bana musiki bakwe kobo mwana musiki rasmi mutu aramabira kobo mwana musiki rasmi mutu aruwanchana kobo mwana musiki rasmi mobe hambo kiburi mupereke chini. Kama ni mwanamuziki kiburi pereka chini, hiyo ndio muziki. Lazima kiburi we chini, lazima ukae humble. Abantu bamwe. Uyo mino kule. Litukulia matanga ko imukyo bukombe kwa chikole mamugondo. Ekinkige kworoki. Mwanamuziki yo mino kule. Mwagende sabali Nairobi ari gusiya muri kamoto mugwanga na kimoko mutinde kamwe mukibi ndumuna Nairobi moji gotera muziki kimoji gotera jaba inki what munyi moko ngeje lakini muziki moji gotera yaba Nairobi kana moko tiko yo mino iko ndicho minto to bwairo muziki umwana muziki hoteli ro bugiye gito obabugeire anda obaguchiko bw'ikipande obabugeire ondicho obabugeire sikipande cyabo bamurangeire obabugeire ondicho obabugeire omuziki obugeiri babo kwasa obugeiri babo tariki obugeiri bakababo sake lakini litukulia ile akule bamutiga bamanya kugenda buna ndicho kona into hapana mimi madharau kama hiyo hapana kama uko nayo madharau ndugu yangu acha tunaishi katika hii dunia soronga asiye mioro ya gero chinse tunzi ngo kutole togenzi genda matanga abandi linda abandi batakucha matanga igaba na musiki mambia bihia asa matanga ndicho onye kurumwa na musiki ubwate common sense okolengereri njua sa matanga yondi cyane matanga ana yini mubanga matanga kiundi takotuko wacha matarau kidogo usibu no ndicha lengo mutaka ndicho ngaki alenge ntu ntotake tikubanya no ndicho nki alenge ngatote kuma ondicho ameacha nyimbo nyuma ambazo zitatufurahisha zitatutumbuisha na tutamkumbuka. To us is a legend, is a very important person. Ngotumbu ati mangana mangengo batebi ntu no toleka igo butuko bogima baka mambye bakondi chae nigo tumanya kurwa so ase balimo mutati cha matanga karibu ase balimo kubera chinsa mu cyabo songo kisi moko chinsa mo yakemera uiga kemera moche tombe urutombe moche magombo muwika magombo tukabikita abantu ororo nobuli na sobo ndicho ngai okore ntu mara moja wikeria kimari abamukuru nyamire njuba kakemera inchu tombe inchu magombo kenyera amukuru era kebirigo baruerega stokoroka bondeni makairo nyachokochoko makutano wekire nyarere wekire yakima aki nchuto lero nili tukeli moyo to pay last respect tutigero musiki tukona gochagotenge miaka yonsi na bali motaike tutafanya live streaming mtaona moja kwa moja ni nini inaendelea kwa ground vile nimewaonyesha kutoka moja mpaka hapa nitawafanyia live streaming na bana musiki bali mwamwira mo genda kidansi we wish you the best genda inu genda muri kichibesa genda inwe genda na bali morache njo asante kwa kiamange na saba siseni thank you for your support tuko pamoja. Thank you so much.